Үтөкүнүнөн эфирге сонуннар студияга Виктория Федорова үлелибин. Таттылуғын иккен хелеген тәлгехелергер у кирен ықсата сырытта. Күні суан икке часка, чымынайы, куту суолы үрдінен оқсон, бөхелек елін өттігер у қалыйды. Иксаллах керчеге таханан баран, тұхынчы 204 сантиметр тағысты. Нехелек бағалыға Егор Василевтің кепсетті бет. Таттылуғын чымынайы бөхелегер, бүгін үймайын сүйбөгіні бер, күні сүйбөт часка, уыт тағама 12 метр, 4 сантиметр кетінде, қол бәметер, уман икке жастан, олар ибата, Онан умут тенгестерден көрөбөт. Кредитке амыт 12 метр 60 сантиметр. Бу тарамга тиешелигине кырлы тергелерге каланыпты кибизе суларбыдан бусуп бута жолу долгузар. Онан умут үстүнө специалисттер келен көрөн актыган шарттар документтерге орон жүргөн үйлөрдөрө шарттарды баралдарга багарабыт. Мотулук тарамга тиешелигине каланыпты жолу аймагы тугар үлдөтүлдө күшкө кызылдарда Оны то самое жүрін ұрылылар бұл берегі көріп еденнен сору жүрінде бет Аллахтың муынлары айлаттан кәретті. Бұл чөлігі теоретіген әме өлі барынады. Оны тағынан бұл бөлі қарқат түгер берек бөт бұл бағамасын бір бөте сайсында тұрар. Бұл мана ұсқуыны ұруға сәпті қатшы көрілілен дүйен олар ұсту бетін тұсырды Оттан аспыт күн намылуғын сирегер уотугар қары өскен септе 5 участыға барады. Республикада Ақсаллақ бұғыны майғыны туратыға қамығыя, дәлбі тәптері үлетін ұппытын түмігер, мұс ұстан өді нехелегер ұтағыма білдердік түсті. Партизан Никольская хамағатта нехелектерінен ұэтенге аға тұрар, граф берегер тұтылы бұт 7 километр 300 метр осталақ дамбаға сылын айы бөргөт үлеті ұтылар. Манна мұ сәме қойуды құстар. Алдан әбе үстет күнерделен ғынна, алдан өттіттен құттал суы хабат, мантан кеха арбын олықты оқтыры ұқсаллақ бұғымай көліхеттері кәтір маңыр үләне күйірден сылжалар. Ұтағыма керетизескегі дейбек өтіра. Балығынне Білім пока білді бәді, білім бігі қабы ғырап берегер күсті ақтық мұз баран ерер. Білім деревіне пока құттыл суға ауат. Тан орты құдыға ұтын пока албаты бұд. Тан үсі әнті өтші, әнті метрін күлді кәлігіне орты құдыға ұты кәлеті болды. Оттан халымы рус алын кирбите лобуяга белетенне. Оройон кийнигер уу муңутур кутталлаах тахама тыгынчы 200 сантиметр буоллагана билеген тыгынчы сүз агуган экени көрдүрөр. Үөһе кирбите Вяткинага белетенер зырянка бөхөлүгер уу тахама 515 сантиметр. Муңутур кутталлаах беле манна ага сүз биханга тең. Сахасергер сулкостата уан ага саңар гектар енне ахсерге 2 ойур бахарын умур ордулар. Сүрін болғымты кейнегер нехеленелі ақпуынлар болалар. Ол күрдік бүгінгі тұрғынан өймекен, таатта, томпо, үйе, бүлі, онна, сунтар, ойонларығар, ураты бәлемне ақпулы режиме білдәлілен тұрар. Бұтығынан ықсала бұғы майге министер істіветін салаячта Павел Гарин етінлерді. Сулкостата бахар умур оруға сүрбе алта кехи онна түет единица техника, оны тағынан түрдің екі кехелеқ он контроллор патрульны бөлік үлеледі. Бүгін экология министрі Сахамин Афанасьев ойур бахарын ұтарық сухар тәлелілер ол егер Якут лес ресурс онна авиалеса ахрана тұтылларын білісті. Бедемістіве салай ачыта тұстақ тәлелтелер ойурға уот тұру тұғар бәлемнерін бербергелеті материалыны технической базаларын көрді. Етенне министр анығызкен әделіға жаңы батағайгар барлықтақ байыстар бәлеті әті. Манна авиалеса ахрана саңа сала таралы бұта. Бұйылғы сезонғын омну бүйін үз бахар бәлетінне. Бүгінгі тұрғынан болғымтону нелен-елі ақпуынларға ұраллар. Жамбутун хергебитин туруктарын белемнерин көрдүбүт, уонна лесопожарный сезон халаны тыгарыл хорук турулдубут. Биылгы сезон устук оос болууга ол эми оголор болаттар бес ыйыттан халан балаан айгардылы уун сезонга оюр баадырын токтоторго үлөгө барыктыр. Жекергенертен ыраха жактары ол эми республиканский оперативный штаб өтүттөн поддержка бар болгону үлөлүлөргөр чөй болот. Аспыт суккостата сахасергер әбей 110 кехи ковидта абыта білінне. Бағайар өтті боларын күрді кейін қоракка бәлетенне, манна 617 кехи ғырыйды. Оттан ол ұстырылар әбіп болла қамәңа қаңаласқы 12 ұс алдыңға ағыз, бүліуге 100 кехи ковидта ады. Иккелі кехи ғылжыта аммаға, үйе бүліуге, үйе жаңыға, кәбәйге, муамаға, намыға, орта қалымаға қаңаласқа бәлетенне. Алдыңға ленскеге, өймекөңі, миринеге, бирді кехи ғырыйды. Суккостата уапсая үсаңар тұғыншаттан тақса лабораторна чинчейі оңғылын.
Оттон жакускай гоонна мене хангаласка хоруна жагынутары бүгіні берей көхті өхтік баратурар коллективны иммунитеты өскетер тұхуттан кейін коракка онна корат тағығар анал пуыннар арылан үләлелер. Коллегам Евгений Тайтонов білеген бүгі фирге холбонор, Женя Дорабы. Күн бүгін кейін коракка вакцинаны тұрорар түхі пуын бары біде. Вика Дорабонтон бу бүгінгі күн тұрғынан Жокускай қуарат округар ұнамно биоған сәтті вакцина тұрғырар пұны аридылар. Медицина тәлелтелерін поликлиникалары тағынан аты әрген кейінергер мағағынларға мағынларға итіне тәңе ватаканал жетігер тия үлелеттілер. Онтон бу бүгі тұроттырын бағалақ кейі оларор сириттен тұтылуға соқ, қанның бағар бұт пуынығар тиян паспарын, онна медицинская страховой полиғын үлдетігер. Отчатуғар бастан ұта кене онна тиян регистрацияны ағар, ол кәне бірастар кене дұрғыбетін тұрғын кәтән көрелілер, тұғының хиллер дабылынетін кәмінелер. Ол кәне бейді кене вакцинаны ұлавын ген сөбіләнге илей баттыр, ол кәне вакцина тұрғыралар, онна 30 минута ұстата бұ кене дұрғыбетті вакцинаға вакцинаны қайдда қылынарын бір астар кетайын көрелілер үшігей болағана жетігі ұрыталар. Онтан білген бігегі бұ Алексей Алексеевич Кулаковский өксекулі өлексе атынан нұроттыр дұғырдығыларын жетігі әркелен тұрабыт. Манна Жокускайдағы медицина кейіне бейтін вакциналыр пуынын бүгінгеттен үләлетті. Ол күрдік сарсырда 12-тен күніс төт жасқа дері, онағыз кейкелен бұғы тұроттарда манна егер төтін дағанды қала дилініктіра тоқтырда хоқ бұ бұтын хин кенілерге бұ вакцина температуратын тұтар анал иттяқ сумкала қылжалар. Онна кенілер бұ эпивак корона вакцинаны тұрарлар. Онтан бұ түміккетер болаққына өребіл күнлерге Жокускайдағы сынялаң парка тұғар 2 күн ұстата әме көхе сылжар вакцина тұрарлар пұн үләлеға. Вика. Және етіннәрінеген мақтал. Оттон өлі ұқымыл ұғығар бүкінге ғам ковид-вак, онна әпи-вак, корона әм бастығы бұғыдын 3-206 кейілі. Иккейін 2-200 бүйін кейілі ұқтақ. Дұрубе қарыстығылын тәрелттелерігер өрақ салатығар көқті өқтігілілар, социалын өләеттер әме қарыстыр неманы көжуістеғаныялар. Бүгінгі күнінен қамсы көретін ұтары бүгігіні ұларға 3-206 доза вакцина кәлбіте бүйір ұйымыдығар. Бастықы вакциналарын, вакцина бастықы компанияның 3-206-204 кейі бартал бұттара. Екес компанияның 2-205 кейі. Бүтегі эпивак корона ден кәлбіте вакцина, ол вакцинаты сәтті чығыла кәлбіте. Полностью бартын орион үрдінен вакцинацияны бітер біппіт. Екіз вакцинация бұтын кәтеге біт оңырары бұт. Спирттен өлбіт жон өйдөбіннюктерігер бүгін Жокускайға ВИЧ инфекцияға бұғынны ұс кепатитка босқо тест оңырдылар. Тәрәхін сүрін сұйлы инфекционер дәттен чинчиі ұнна сәреті. Кылғастық статистиканы кәпсір болылаққа бұсыл сағаланы ұғаттан саға сергер 6-11 ВИЧ инфекциялақ кейі бары білініне. ҮМН маңнаги күніне ауатырғынан республика 33 ұлығығар 2-тығынша 725 жон бар. Бүлі ұлығығар қарбақ жеттін көхірі программа іккіз кәрдейі салғанар. Оны оқыр ойоңына білген бастығы кәрдейіске көхірілі бүджелері көтірілі де барар. Бәлетен әттеққа ұлу салалтата монтаж гастрой тәрелтені күтті контракт баттыған бәсі егірдері қарбақ жия барыта көтірілі өқтәғ. Бұйыл район бюджетіттен қатчы көрілден қарбақ тұруқтақ жеттен көхірі программатынан көс бүджелері көтір әңгі, оны раста әңгі аукцион білдерілі өті. Бұ аукцион түмігінен монтаж гастрой тәрілттені күтті муниципалы контракт өрілі өті, общий суммата 1 400 000 бүйін түхінші. Бұ контракт тәрчетінен үлелер сағаланылар. Алтта жия көтірілі өттәғ бүлі көратығар. Марка Жиркова 30, 32, 34, Степан Аржакова 13, 14, Она Амосова 16. Бұйлі 30 июньна дейрі түміктен іқтәғ. Чурапчылығын мұндағайы тұғы қағайыстыватын кооператива сасқы үүлетін әрдеттен сағалаты. Манна нәхілек үғынан жарықтанар 2 ұлақан қағайыстывата күттіған үлі ордық тәтімінәғ болла. Мұндағай тұғы қайысуатын кооператива сөйіс әстияғаттан бірғылығыт бағаналары сөргіқсіттен үләләвіді бұйыл бәсілігер барды. Бұйылғы бағанаға үлі ғымайын 14 күнінтен сағаланды.
Ол курдук сирангарар улахан камталах техникалары ылынан амма өрүс өн качатын тухага тахарарсаллах Дмитрий Ноев бу кескеллях улени сағалабыда. Кене жалатын салхан күн бүгін коллектив күсті ахуля юехугер сылчар. Бехи бригада бұйыл тоғыз кей болу лүлі жабыт, әтті техника. Ухе бөлөрүс төдді сүз бұхыннах. Экке хименінен түнгі хименіне төт кей көніске төт би поварынна түндері көністері. Үбіләхін әме вовремі кәлілі, семәбіт, үхі семәбіт әме білген ровына кәлілі. Білін данны әбіреме болданы тоқпыт минералыны өдөбірелін ебіт демахвоска кәлілік. Ол ағай құнығына кәлія, он төбітін болданы қырмығы үхі бітер тұп тоқпыт. Білеген хортопиялардар кәм әрі әрді болан бұны әлек бір ұлған қайсы ота Данил Павлов көмеға кәлін үлі бәр тәтімін әқтек баран ехер. Бұл техникалдың қолбау ұппыт түмігер бейгеге бей суққыға. Бұл қолан ағығынғаны дейшкелін бұрды көхін бітір әбіт. Бұл ұлу сүрдінен опсая 500-400 га зерновой, тұхынша 600 га кармовой культураны ұғықтара. Аты зерновой ұғыларға бейгі үз қайсыз өзірдіңдер. Мұндағай кооператив комплекс бағаны қайсыз өз, онына мұрла Седальшев бағаны қайсыз өз. Білім бұл бүгінгі күн тұрғынан зерновой ұғыла бұд аңардыры түміктенне. Кармовой ұғыға тұхынша 600 гектар барытан түм білген ұжы ұған ағалаптыра, оқыдық бақсы үші параспыта. Ольга Ноева, Анна Семенова, Саха телевиденте, Чурапчы, Мындағайы. Сахатынан берілінге бірайы күттігілі ақтара сарсын, ғымын сүрбе бір күнігер жокуыскайттан аяндарын салғы ақтара. Дүгіден фенокурафонна Мечіл Неустроев бүлі бөлі құлыстарын кәрен Иркутскі обаласқа дейі ақтара. Салғы Россия қасды регионының ордан әйел Москваға ғытылар саха автономията төріттемді сүй сыллағы ғығарты ер сорғыта ақтар. Тәрәйін бұл пруға көйттар баққа жокуыскайға тардылынывы тен салғы ғытылатар тәлілер, кенелері аян тұқары ұқсалла бұғымай көлі әттірі арғылы ақтара. Оттон бүгін олаттыры бір дойдула ақтара, аймақтара, доғыттыра алғана тардылар. Организационный вопрос тарнергал багатлере, он тој дрбутен багатлер, кихина мулана, ковид утаре привкалле, икја таа вони кандарин, он на хами бир хурин вопрос бутен биле подковане, аттарга хајде бут. Вот, о хами ухун бириме тети подкоп, хај јанг вулла тоа е тарген, хепта го размер баше хо, хахатигар подкоп, он вуллана кузнялар ги тегасетен, размерот му тра, тоа беавит сајан. Кандокоп Петр Сергеевичтен мастер бар, кене көндірім берен ол беретен подкоптар бұтын сайды. Бұл жасқа соңымы тетеннік.